métele un sprint, métele un sprint, métele un sprint. Mami, ponga multigualo, pecho, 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 ponga multigualo, pecho, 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 ponga multigualo, pecho, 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 pecho. Atención, Roy Grame, ¿Cuál quieres? la que tú quieras. Las Américas. Mire, en breve estaremos abriendo el segmento con el señor Power Gigamix. Segmento. El segmento, como tú lo quieres entender. Ese Pabuelé. Donde él estará hablando de las más pegadas a nivel de todos los géneros, a nivel de discoteca con el Power Gigamix. Estaremos hablando de ese. Mira, recientemente el fin de semana salió a la calle un tema de Milka featuring Chimbala titulado Quiero, pero me gusta, me gusta. Pero el tema Sí. fue plagiado del estudio, no fue que lo soltaron. ¿Cómo? ¿Me entiendes? Entonces yo tengo algo que hablar con esto. Así que Raimer, urbano.net activo. Vamos a escuchar el tema y Sí. estreno nacional aquí en Sobrete Music Radio. Espérate, Tani Ball. Dale ahí. El tema está muy bueno, Durísimo, señores. durísimo. Tema disponible para que alguien en sobritemusic.net. Y capealo.com. Pero hay que hablar algo claro. El tema es un éxito. Sí. Puro y se pasó con el instrumental. Indiscutiblemente, una nueva Muy onda. duro el tema. De verdad, este tema de Milka promete mucho. Y hay que ser sincero. Sí. Barro ya. Sí, el tema está bien. Se salvó Chimbala en esta vuelta. Ahí Exactamente. sí se salvó Chimbala. Chimbala. Se salvó. Ahí en ese tema está recortado de Milka. Pero señores, No, espérate. Está recortado de Milka. Yo no he dicho eso. Yo digo que se salvó porque el sonido de él está bajito. Por eso. Pero Es lo mismo. Pero que el de Milka está ahora que Milka está haciendo No, Milka su está bien diligencia. en la calle. Ok. El tema esta noche. Sí. Ese tema está bien posicionado en la avenida. Mr. J, hay que estar claro. Felicidades a Milka, la más dura. El tema está muy bien, ¿me entiendes? Entonces, en esta ocasión, ¿tú consideras que Milka le sirvió de percha a Chimbala porque él se le enganchó? A boca llena lo digo. No, así no. Es una realidad. Ahí no. Chimbala, tú eres mi hermano, te quiero, te adoro, te estimo. I love you, pero es una realidad. Estamos claros que tú no estás en tu mejor momento. Sí, se salvó ahí, salvó. ¿Me entiendes? Pero ahí, de verdad, la más dura te está haciendo el favor y te está ayudando ahí. Pero la realidad es que Mató la Liga Bubloy con esa pista es también. una realidad, es una realidad. Así que todo un éxito, el tema Quiero. Así que Jota, vámonos con música. Dale. Pónmelo otra vez, otra vez. Chimbala, te mandáis si la gente apoya música, pase por allá. Ajá, está en la lista él también. Tú no eres la tipa de ahorita. Tú no eres la tipa de ahorita. Tú no eres la tipa de ahorita. Me engañó, era una faja que tenía la gordita. Tú no eres la tipa de ahorita. Tú no eres la tipa de ahorita. Me engañó, era una faja que tenía la gordita.